Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Nuraka wailun khusus Allah Taala jok kepada manusia yang beriman. Man meunyoe meuiman pakon geupeutamong lam nuraka lé Allah, nyan ka laén judul lagoe. Kon laén judul bak Allah, tanyoe tareundoh judul. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Neraka wailun khusus kepada orang yang beriman. Kesalahan orang itu wa lam yuqda biqadaillah. Peugah droe meuiman, tapi peurintah Allah sapeue tan tapeubuet. Uroe kiamat nuraka wailun dua. Tanyoe na ma, tanyoe na ayah teuh. Lam Quran geupeurintah. Tanyoe meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi, meuiman ngon malaikat, dan meuiman ngon Quran. Nyan geukheun meuiman. Fawailul lilladzina amanu, kita orang beriman. Celakalah bagi orang-orang yang beriman. Apa sebab dia celaka? Walam yuqda biqadaillah. Dia tidak mau menunaikan perintah Allah. Peugah droe meuiman, seumayang tan. Lam Quran geupeugah, "Aqimis shalah," artinya seumayang saboh rakaat na. Nyan uroe kiamat teungoh. Teungoh uroe kiamat, meunyoe teukeudi tinggai iman, geupeutamong lam nuraka wailun. Meunyoe reuloh iman, nuraka sakar. "Ma salakakum fi sakar?" Geutanyong lé malaikat, "Peue salah keu kah ka duek lam nuraka sakar? Meu Fir'aun hana itamong keunoe, Namrud hana inoe teumpat, 14 deh awaknyan. Man peue masalah nuraka sakar? Nyang ka kamoe ngieng ubena nuraka nyang paleng brok ngon nuraka nyoe, peue salah keu awak kah?" Ijaweueb lé awak nyang tamong nuraka nyan, "Walam naku minal musallin." Kami dalam dunia tidak pernah salat. Ureuëng hana seumayang, nuraka sakar duek. Pakon man nuraka sakar? Fir'aun, salah Fir'aun, ipeugah droe Tuhan. Ureuëng hana seumayang, i ateueh Tuhan. Ha, peue na? Dubna paléh Fir'aun, ipeugah droe Tuhan lé Fir'aun. Ureuëng hana seumayang, i ateueh Fir'aun. Soe paléh awak hana seumayang ngon Fir'aun? Paléh awak hana seumayang. Nyan nyang hantom kudeungoe Abiya, kan deungoe malam nyoe. Kon ma. Soe brok Fir'aun ngon awak hana seumayang? Brok ureuëng hana seumayang, bu. Fir'aun, iji peugah droe Tuhan. Pajan ipeugah? Watée ureuëng hana seumayang, saban ngon Fir'aun. Pakon? Sama-sama peugah droe Tuhan, nyang hana wajéb seumayang, Allah. Masalah, bu. Soe brok Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Brok awak hana seumayang. Kan brok Iblih? Kon. Iblih adak beurangkaban, ipeugah droe teuh tatanyong bak Iblih, "Kah soe hamba?" "Hamba Allah." "Man pakon kapeubuet maksiat?" Nyan urusan kah, ya. Nyan urusan lôn. Iblih kali ikheun, "Inni akhafun li rabbil alamin." Lam Quran, "Aku takut kepada Allah." Awak hana seumayang, antak ngon singoh hana yo keu Allah. Meunyoe yo keu Allah, kai seumayang. Keu meuhah, bah. Nyang bèk beungèh-beungèh ni payah kupeugah. Keuputosan nyan cok ju keudroe maséng-maséng. Nyang bèk na mita peuke ngon lôn. Kon dua teuma lagèe nyoe tameurusan, sama-sama tameurusan ngon Allah, lam donya nyoe na urusan. Leubeh-leubeh tapeugah sama-sama Islam, droeneuh Islam, lôn Islam, tapi Islam hana peuke lé. Meunyoe peureulèe peuke ngon Iblih. Ngon nafsu nyang peureulèe tameuke. Lam Quran Allah Taala geupeugah, keu ma keu yah han geubi lawan, han geubi lawan, han geubi meudawa ngon ma ngon yah. "Wa qul lahuma qaulan karima," peugah haba ngon yah ngon ma beugöt-göt. Geutanyoe tapeugah droe meuiman, mak ngon yah uroe malam tapuwoe até. Nyan uroe kiamat adak le that ibadat lam donya, uroe kiamat duek lam nuraka wailun, meunyo hana geupeumeu'ah lé Allah. Maka lakèe meu'ah cit haram droe. Lakèe meu'ah bak ureueng chik. Óh lheueh nyan lé geutanyoe bèk zalém-zalém. Tanyoe ureueng meuiman, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesama orang beriman kita bersaudara. Tidak ada permusuhan antara ureueng Islam, ureueng meuiman nyang na dalam dunia. Hablum minallah wa hablum minannas, jaga beugöt. Bèk tameupaki ngon syara, bèk tameudawa ngon syara, bèk tameulanya-ilanya lam donya nyoe. Teukeudi meunyo na masalah peutupat. Sabab masalah nyang na uroe kiamat teungoh masalah tamè lam donya. Le tapeugöt masalah lam donya, le masalah uroe kiamat. Kalau kita tidak ingin bermasalah pada hari kiamat, maka selesaikan masalah kita di dunia, di dunia. Lôn na masalah ngon droen, malam nyoe tapeutupat. Meunyo memang droen na masalah ngon lôn, lôn na masalah ngon droen, bèk tapuwoe masalah malam nyoe keudéh uroe kiamat. Masalah nyang kana hai tatanggong jaweueb, bèk tatamah ngon masalah laén. Masalah lam donya inoe donya selesaikan. Karena masalah yang memberatkan kita nanti pada hari kiamat adalah masalah yang terlalu banyak kita kumpulkan di dunia. Meunyoe peureulée bék na masalah uroe kiamat, bék peugét masalah inoe lam donya nyoe. Kiban nyang geukheun masalah, bék tapeugét sesuatu nyang geukira salah lé Allah. Maka ngat bék rôh dalam salah-salah nyan, tabeuet laju bacut-bacut. Insya Allah. Man ék malém keumeunyoe tabeuet. Nyoe na tanyong lé ureuëng droe nyang beuet-beuet. Ék malém kamoe Abiya, kamoe meunyoe mubeuet. Hai aneuk meutuwah, malém ngon hana malém nyan bak niet teuh. Nyoe geutanyoe ureuëng hijrah, meunyoe peureulée keu malém nyoe kan, mangat tabeutôi jih. Lheueh tatamah keuyakinan masa beutreb dumpeue beubeureh lagée syarat nyang na dalam alim ta'lim, tamah saboh treuk malam nyoe. Peue? Sigohlom malém bék kawoe, insya Allah tan malém. Na salah? Kiban cara ngat malém, sigohlom malém bék woe. Nyang keu nyan syarat, putra syarat, bék woe-woe. Meunyoe ka hék kubeue hana malém, beuet lom. Sampai pajan kubeuet, sampai jeuet, ka hék kubeue hana jeuet, ka beuet lom. Pajan piôh? Hatta ya'tiyakal yakin. Jeuet keu manyét tapiôh sigoe. Nyan ka malém. Nyan insya Allah ka malém. Nyan keu nyan niteng baru yakin bit-bit, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Nyan ka ata ka meuteuntèe. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq. Nyan peraturan. Manusia lam donya nyoe gadôh wét-wét geupeugah lé Allah, teungoh bri kiamat, bri teupeue droe rugoe. Sawa nyang hana rugoe, illal ladzina amanu, ureuëng meuiman nyang hana rugoe. Tapi han sép meuiman tok. Illal ladzina amanu, peurtama geutanyoe peureulée bék rugoe. Nyoe tanyoe peureulée beurugoe, bék rugoe. Lôn han kutem rugoe. Meunyo hana rugoe meuiman. Lôn ka lheueh kumeuiman, mantong rugoe. Wa amilus salihat, ureuëng meuiman barô han rugoe geuibadat. Meunyoe iman tok han tamong syeuruga, sabab lheueh iman na ibadat. Wa amilus salihat. Nyang peurtama meuiman, illal ladzina amanu, berimanlah ngon bék rugoe. Patéh lagée amanah, patéh lagée iman. Wa amilus salihat, setelah beriman, bekerjalah. Kerjakan amal yang baik. Lheueh takeureuja amal nyang baik, droe tameuiman. Tanyoe ka lheueh tameuiman dan ka lheueh tatem ibadat, ka lheueh tajak beuet. Ék seulamat teuh, ék meunang tanyoe, gohlom. Na lom. Peurintah, peue? Wa tawasau bil haq. Barô hana lé rugoe, lheueh tameuiman, tapeubuet lagée peurintah iman, ngat ka lheueh tapeubuet mantong rugoe. Kiban cara ngat bék rugoe? Wa tawasau bil haq. Pakat ureuëng laén beuitem meuiman, pakat ureuëng laén beuitem jak beuet, pakat ureuëng laén beuitem peubuet. Ka lheueh kupakat, han item jak. Wa tawasau bis sabr, saba pakat lom. Nyang keu nyan tugaih nyoe. Nyan teupeue tugaih, tugaih ureuëng nyang duek dalam donya nyoe. Ha, semoga geutanyoe rôh kepada calon-calon ureuëng-ureuëng nyang akan berhasil. إن الله وملائكته يصلون